Hah? Meunyoe hanjeuet kamoe runoe ka tanyong, bèk ulok-ulok. Bèk jak peugah bansa Aceh lakèe suaka politik. Hana bansa Aceh lakèe suaka politik. Nyan penyelamatan oleh instruksi dunia internasional terhadap bansa Aceh melalui United Nations Human Rights for Refugee. Ka jak sikula bèk klo. Bèk jak peugah-peugah bansa Aceh jak lakèe suaka politik. Soe peugah bansa Aceh lakèe suaka politik? Dan mandum warga negara nyang ka imat paspor hak saban. Bèk na jak peugah propaganda, peugah-peugah Aceh merdeka supaya jak peupanyang suaka, tapi peugah mai meusapeue dari depan. Nyoe ka kuteunak. Soe peugah jiteunak, meunyoe lôn mantong kuteunak sipa-i timbak keuh. Ipeue ngon tubông budé keuh. Nyang peugah-peugah hanjeuet kheun keu Teungku Pancasila, hanjeuet kheun keu GAM Pancasila, hanjeuet kheun keu lumo-lumo Jawa mulai gubernur sampai keuchik, nyan apa bangai nyan? Sikula tan beuet tan, paih deungoe bak gob ka jak meurunoe peugah haba. Ka. Kuteuntang lôn ata nyan nyan. Karena gara-gara lumo Pusa jameun Abu Dobreh, ngon lumo uroe nyoe Huda, ngon lumo Muna, ngon lumo MPU nyan meuramah bansa Aceh. Nampung. Ibeudôh bansa Aceh jak Jokowi bak tanggal 27 Juni 2023. Dia nyatakan bahwa na terjadi pelanggaran HAM di Rumoh Geudong, di Simpang KK dan Bumoe Kupok. Lhèe boh nyang diakui, padahai meuribèe boh ka ipoh lé Soeharto berarti. Ngon Soekarno jameun. Ilôn watèe lôn deungoe lagèe nyoe kan, seakan-akan ureueng Aceh nyan jeuet kheun-kheun keu teungku nyang peulahra lé Jawa. Nyang bèk takheun keu teungku peujuang. Keu teungku nyang geutem bela Islam, nyang geutem bela peujuangan. Meunyoe ka teupeue teungku nyan ipeudong dayah, ipeugöt bisnis, nyan han jeuet takheun teungku, meuteungku pih han jeuet takheun, payah takheun toke. Nyawa, awak panco Islam, awak panco negara Islam. Buka utak bacut, bèk cara seumiké ortodok. Nah, di Papua na lintas agama, di Aceh na? Hana kan? Pakon? Karena na saboh agama teuh dibeudôh munafék-munafék mija krong nyan, nyang lôn kheun bunoe lumo. Ka ibela sipa-i. Nyang peupeucah Islam nyan keu lumo-lumo nyan, nyan. Lumo dari Pusa jameun uroe nyoe ka na cucoe. Toke-toke dayah, ha. Keumpat. Tok peue na acara mai ngon si Muhaimin awak PKB. Ngon kepentingan ureueng Aceh nyang ka meujuta ureueng Aceh ka maté dum. Dari jameun Portugis, dari jameun, peue kheun, dari jameun Belanda, jameun Jepang, ka meujuta ureueng Aceh bèk neukira, bèk neukira 100 ribèe. Bèk ulok-ulok, nyan awak PA, KPA partai lokal leubeh paléh jih ngon milisi. Karena milisi jih pendatang. Sedangkan bangsa nyang paleng paléh nyan nyang dikeureuja saban ngon penjajah, ijajah bangsa rot. Ipeukong partai, partai nyan azas tunggal jih Pancasila. Hah? Nyan partai-partai nyang geupeubloe-peubloe nan teungku, peubloe nan ulama, nyan hareuem ipeubloe seubeutôi jih. Seubeutôi jih dalam ileumèe politik, ulama. Bèk jak peubangai bangsa Aceh na rangkang brôk saboh ibi lé sipa-i, ka tapeugah ulama ai ceurapée nyan. Abia-abia sakét duan mak cirét nyan. Mi dipeuroi tan, mi turi tan sipa-i. Bèk lé jak turi musoh meudroe tai turi. Lam utak. Kiban gurèe jih ka ék moto mewah, jih pun moto mewah cit. Nyan kan ka cerita gus-gus Jawa, ya. Meunyoe na teuntra-teuntra sakét uroe nyoe jak mè ceuramah, bèk kheun-kheun keu teungku, bèk gasa-gasa. Nyan bahasa kontra intelijen nyan. Ya. Ilôn hana lôn yue deungoe haba lôn. Keubeutulan nyoe neubi keuseumpatan lôn ék, nyoe ka teuék kan. Neubi keuseumpatan lôn gunakan keuseumpatan. Peukara neudeungoe hana deungoe, tujoh goe hana yue deungoe lôn bi. Ka. Cuman lôn peutrang bahwa di Aceh 80 thon gara-gara keulompok Pusa nyang ipeulara lé sipa-i, nyang ipeulara lé Soekarno, dikeureuja sama ngon Soekarno, teusandra bangsa Aceh leubeh 6 juta droe. Tapi bangsa Aceh asli hana trok 6 juta. Sabab Jawa uroe nyoe ka na sijuta di Aceh. Gohlom teuntra, gohlom nyoe, gohlom jih kan. Deungoe beugöt, jeuet teuntang lôn hana peue-peue. Nyang lôn peugah lumo nyan, nyan salah pat. Meunyoe hana jeuet keu leumo, pakon hana ibela lagée Teungku Asa idong cot? Pakon setiap didikan nyang santri nyan hana jeuet keu teuntra fisabilillah Aceh? Pakon di Hamas begitu iteubiet dari lepasan dayah jeuet keu teuntra fisabilillah? Ha. Ha? Bék ilée, aneuëk dayah meutoke-toke, bék neukheun teungku, hareuem neukheun teungku, toke-toke dayah nyan. Imita péng inan. Hana bela Islam, awak panco Islam, awak panco negara Islam Aceh. Beuna lam babah ié awak nyang item maté peukara Islam? Hana teungku. Ci buktikan sigoe uroe nyoe. Cara bukti jih nyoe. Maka jih meurunoe. Ha. Hasil dari keputusan Huda ka na muktamar. 14 goe ka, 14 thon, sitiep thon na muktamar. Eunteuk adoe Rizki ngon adoe Panglima Lumo, ci buka eunteuk YouTube, iteubiet inan hasil keputusan muktamar Huda. Peue ituléh inan? Na ibela Aceh. Mandum dukung Pancasila nyang lumo-lumo nyan. Meunyoe MPU ci gaji. Dipajoh gaji na. Meunyoe muna nyan hana terdaftar jih. Atai peugah untuk dikoordinasi awak-awak GAM bangai nyang ka ipeubangai awak lé awak koh budé. Maka meurunoe bicara bék hana trok taloe tima teungku nyoe kan propaganda ikheun proxy war. Di dalam sistem sipa-i nyan dipeugah program, dipeugah projek. Antara program dan projek nyan. Transmigrasi termasuk partai lokal, partai nasional nyan jén saboh abeuk. Cuman jén saboh abeuk makanan laén, tetapi awaknyan tetap saboh abeuk. Ha. Meunyoe na uroe nyoe awak GAM peukeu di luwa, ha? Nyang peugah-peugah hanjeuet kheun keu teungku, hanjeuet nyoe teungku teuh. Dan ulama teuh, peue kriteria ulama nyang dimaksud lé awaknyan? Ha? Sabab meunyoe uroe nyoe di Aceh ka rusak Islam kan? Dan pemerintah sipa-i nyan, pemerintah penjajah nyan, pendatang haram dan penjajah. Geutanyoe kan inan meuneumat geutanyoe. Man ketika na manusia meuija krueng dan meujanggot dan toke-toke dayah uroe nyoe, nyang na meunasah meuseujid itu, nyoe ka tabuka uroe nyoe. Bék jak peubangai bansa Aceh. Awaknyan hana berjuang nyan. Oh, na peukara awak GAM iplueng sidroe lam dayah jameun. Nah, peue jak peugah nyan? Nyan ka propaganda nyan. Bék jak peungeut geutanyoe teungku. Na jih peujuang jak peudong partai? Na peujuang jih jak seumah Pancasila? Nyan kan dasar huköm jih nyan, legalitas jih, legal standing. Pakon nek indatu geutanyoe geutem maté geupicrok Belanda, pakon awaknyan hana item maté picrok sipa-i? Pakon teungku nyan hana ipoh imeungon? Imudoda lom, ibi pek tiket-tiket ijak u Jawa di istana ipajoh jih. Kadang cit pajoh lonte-lonte di hotel na teupeue. Peue hana cak boh di teungku nyan? Neukira teungku nyan hana boh? Hana meupeue prak. Bahkan ancô Aceh uroe nyoe badan bala merajalela. Karena le that munafék meuija krueng ipeungeut Tuhan. Tuhan maté ipeungeut nyan. Nampak? Hana peue nyang neupeugah nyoe, han ciko haba neuh. Peue lagée Habib jameun, bak tateunak Habib ciko haba teuh karena beutôi-beutôi keuturonan Nabi. Kadang Habib-Habib, ada. Ilôn teubiet kalimat nyan dipeulara lé sipa-i. Sipa-i jih han dibiarkan meunyoe awak Aceh merdeka. Ka, ipeumaté dalam segala lini. Ekonomi ipeumaté, pertahanan ipeumaté, finansial geutanyoe ipeumaté. Pakon ureuëng nyan meurajalela kaya geuh? Moto mewah ibi. Padahal nyan péng Otsus pajoh, péng awak muprang. Awak muprang deuk. Di teungku nyan kalau nyoe umpama lôn kheun, lagée mi rumoh na. Mi hana imu jih. Nyang mu leumo. Nyang pajoh bu mi. Jadi mi nyang uroe nyoe ka hebat-hebat jih. Sampai meutikoh pih hana ikab lé di mi nyan. Ka imeungon ngon tikoh uroe nyoe. Jadi meunyoe na uroe nyoe jak peugah-peugah geutanyoe harus tarangkul. Peue lé kalimat rangkul nyan? Pai teumé nyan. Antara hak dan tanggung jawab bansa Aceh saban mandum, mulai panglima sampai ureuëng biasa. Mulai raja sampai ureuëng biasa, mulai teungku nyang paleng malem sampai ureuëng jelata. Peue nyan dikira pesta pora nyan? Peue nyan parti nyan? Peue parti nyan, peukheun pesta perkawinan nyoe, nyak rangkul, hai Teungku Rizky neujak bak lôn, aneuk miet lôn, kupeukawen singoh. Nyan nyang rangkul. Perjuangan hana istilah rangkul sapeue. Tapeurunoe arti jih keu rangkul, menerangkan dan memberi syiar terhadap perjuangan, lagèe lôn peugah nyoe. Nyoe kan dasar prinsip perjuangan nyang tapeugah. Phon tanyoe harôh tatusoe tu, taturi droe tu. Ka, peue nyang geukheun identiti dan digniti. Identitas dan marwah bangsa ikheun. Identiti dan digniti. Oleh nyan, lheueh nyan itimoh peue teuh Islam. Lheueh taturi droe tu, superiority complex, kemuliaan. Bahasa Inggris kheun superiority complex. Nyang ka tageupeubuet lé wali tersebut. Baca buku wali. Lôn 27 boh buku wali habéh ka lôn baca. Kan sombong. Nyang lôn peugah nyoe, rab 80 persen ata wali peugah. Pakon dia watèe geukheun lé wali leumo keu Jawa, pakon hana itentang? Pakon ya tentang lôn peugah nyoe? Bunoe anda hana isebut nan. Lôn nyang kheun leumo. Karena lôn meurunoe ngon cara wali. Oh, wali geupeugah keu teuntra, hanjeuet kheun soe peugah. Karena hana teudeungoe. Ideungoe.